Omwancho omorigere bw'egetaseni kia Ndizi TV nigo chiaregire chinsa isano na ibere chia moboraso, chingaki ngokomanyia ayare twakwaniganetie ase ensemo yaito y'estudio. Nigo toroche omorai bw'ense agasaine netaro yaye ase ensemo eria ya Homa Bay. Ayio amo nayande amange ninche gokomanyia ase enchera y'oboikeranu. Erieta riane Dorcas Kemuma. Omorai bw'ense omosike William Ruto nigo agendererete netaro yaye ase ensemo ya Luo Nyanza abwo ase rituko ria rero agatarera ekaunti ya Homa Bay ase agendererete koigora gose gokora amagenderero ao ao Ase rituko ria rero nigo achakire okorosigwa gw'epaara y'ensemo ya Mfangano Rusinga, eyio erachi gotoka ekaunti ya Homa Bay, erachi gokonya anene abakori b'ebiasara gose abarubi ase ekaunti eyio. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya hii barabara yenu ya Ring Road. Hapa Mfangano hatujakuwa na barabara ya kutosha. Hii barabara ambayo tunafungua hapa Mfangano, tunataka kufungua kilomita 53 ya barabara. Awamu ya kwanza ni kufanya graveling, lakini mimi nataka niwahakikishie tukimaliza graveling kabla ya miaka 3 miaka 4 ijayo tutakuwa tumewawekea lami. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu wakati tunabadilisha Kenya lazima tubadilishe Mfangano na Homa Bay pamoja. Hapa vile vile jana nilikuja pale Kisumu kuanzisha mahali inaitwa Kabonyo, mahali tutakuwa tunatafuta fingerlings kuhakikisha kwamba hii ziwa ya Victoria inaweza kutusaidia kuzalisha chakula. Nyinyi ambao ni wavuvi hapa katika ziwa hii la Victoria, tunataka tuongeze samaki, na kila mwaka tutakuwa tunaweka samaki hapa restocking milioni 7 every year. Omogavana bwe county ya Homa Bay Gladys Wanga nigo agokeirie omorai bwense agokeire ase omorai bwense achakire amagenderero ye chipara ase ensemo eyo amo na amagenderero ande. Nigo boigo Gladys Wanga anyora chingaki chia bene erio gochi komoboria omorai bwense kweneki ng'a ngoting'iare oborendi ase ensemo eyo. Wanga nigo boigo atebire buna abarumi b'ensemo eyo ya Mfangano nigo bono babeire bagochandeka mono ase babeire bagochandwa n'abanyanyimbo korwa ase ense eria ya Uganda. Boigo nigo aganirie eserekari gotema gose goteba buna nigo aganirie eserekari kogania kobeka oborendi ase ensemo eyio eri kweneki ng'a abarubi abo ngokora bare egasi yabo obuya. Katiba inasema serikali ya chini na serikali ya juu, hakuna wananchi wa serikali ya chini na hakuna wananchi ya serikali ya juu. Tuunganishe pamoja, tuwafanyia ile kazi. Na kushukuru kwa sababu ya hii barabara, na Your Excellency vile umesema itakuwa lami, mimi karibu nianguke hapa chini kwa sababu ya furaha. Na niseme ya kwamba umeongelea mambo ya uvuvi. Na najua tumekuelezea pale ya kwamba shida kubwa ya wavuvi wetu ni wakienda kuvua samaki wa Uganda wanawakamata huko, wanapotea nao huko, wanawaibia samaki, wanakamata wavuvi, hata wanakamata polisi, wanaingia nao huko chini. Sasa hiyo najua ulisema hiyo itasahihishwa. Kuna Coast Guard wako huku na kazi yao kubwa inafaa kuwa kuchunga sisi kulingana na wale wa Uganda. Lakini saa zingine wale Coast Guard wanarudi tena wanakamata wavuvi badala ya washindane na wale wa Uganda. Sasa Your Excellency, najua just one word, wale wataelewa ya kwamba wachunge sisi, wapambane na wale. Abamenyi b'ekaunti ya Migori nigo bare nomoichano omonene maiga y'okoboka emambia rero na gosiokera abarendi b'ensemo eyio batato abwo babete bagoitwa obotuko bogokiera rero. Koreng'ana nabamenyi abwo nigo batebire buna babeire bakoeneki ebikore bi'obosaria ase ensemo eyio ya Migori ase keria batebire buna abanto nigo babeire bagoitwa na abanto batamanyiri na abande gotigerwa chingoma ase keria baboririe eserekari gotema nene Korora ng'a nkotinyia bare oborendi ase ensemo eyio, ekio negento kiabaire obwoba anene ase abamenyi b'etaoni ya Migori. Tumeamuka asubuhi ambayo tumepatwa na huzuni na majonzi tukipoteza walinzi watatu ambaye mmoja ametumbuizwa kwenye mti wa Migori, mmoja iko nyuma chini ya bao na mwingine kwa korido. Tunalilia na tunasema ya kwamba idara ya usalama ya Migori County na Migori Town tunaomba ya kwamba wazidi kukaza kamba kwa ajili ya hilo kazi, kwa sababu watu wakiwawa kama kuku, nao ni wazee ambaye walikuwa na wana wako na jukumu kule nyumbani. Sasa wamepoteza maisha. Hata wakati tunaenda hewani hakuna afisa amesafika kushughulika jambo kama hilo. So tunaomba ya kwamba wafike na wa address issue, kwa nini sana sana county commander ama county commissioner atuambie kwa nini mauaji kama haya yanatokea kila wakati katika miji wa Migori. Usalama katika kaunti yetu ya Migori haijawa vizuri sana. Kama watu watatu wanaweza kuuawa na polisi wako pale ndani na bunduki na kila kitu. Sasa hivi tunasikia kwamba rais anachukua polisi 1000 anapeleka IT, wakati sisi kama Wakenya hatuna usalama wa kutosha. Sasa kama hii si ya mara ya kwanza na si ya mwisho. Hata hapa total tulipoteza maisha tu kama hii hapa leo sahi. Sasa ilikuwa tu wasoja hawa. Sasa ndio sababu tunawauliza wanajua hii maneno ama iko namna gani? Tangu hiyo ripoti vizuri kama wananchi hatujapata. Tena leo tumepoteza watatu. Kule pia tulipoteza wawili. So hata sisi kama wananchi tuko na wasiwasi. Hatujua hali yetu iko na Maiga yomorai bwense korwa ebireng'erero biaye igoro yogochigwanchera abanyanyimbo kugenda ase ense eria ya Haiti erigochi kobeka omorembe ase ense eyo nigo abakenya amo na abarai ao ao bagenderete gwesokiana korwa ebirengereri biabo igoro y'eng'ana eywo koreng'ana n'omobunge bw'ensemo ya Bumula wa Mboka wa Mwani wa Nami nigo atebire buna nigo omorai bwense abonerete koratinyia oborendi ase ensemo ya Kenya ase keria atebire buna ninge ebikore by'obosari bigenderete kwenekiwa iga Kenya nabo igo nigo atebire buna ekerenge ekenene ky'omorai bwense ase egekeke iga nigo abwenerete koeneki ng'a abakenya nkorera bare gose abakenya nkonyora bare uchumi ere ya inse ase keria atebire buna abakenya nigo babeire bakoba n'emechando emenge igoro ya uchumi ya Kenya. Sasa hivi tunasikia kwamba rais anachukua polisi 1000 anapeleka IT, wakati sisi kama Wakenya hatuna usalama wa kutosha. Kama polisi mmoja anaweza akalinda Wakenya 1000, inakuwaje unachukua tena polisi 1000 unapeleka IT? Sasa hivi ona kinachofanyika Nyanza, hasa Migori, tunauawa kama wanyama. Tunaenda miaka 2 sasa. Wacha excuses. Teremusha gharama ya maisha chini, wananchi wanaumia. Mheshimiwa Rais, mnaona sasa badala ya kuzingatia mambo ya uchumi, sasa umeanza ati wanapeleka polisi Haiti, polisi wa Kenya. Na hiyo ni fraud. Kenya hapa sisi wenyewe hatuna polisi wa kutosha. Na wewe unachukua polisi ati unapeleka wapi? Haiti. Haiti huko ni vita. That is a battleground. Hapo ni wanamgambo wanauana. Wanapeleka polisi yetu, hawana kitu, hawana mbele, hawana nyuma, hawana training. Omo Bishop Dorcas Gachagua nigo aborire abaibori bonsi bari babwate abana bare n'oborema gwesokia na kubarikia ase eserikali erio abana abo banyare kwenyorera obokonyi obu bokorigwa n'eserikali koreng'ana na Dorcas nigo atebire buna nigo abaibori abange bagachete abana babo nyomba ase keria atebire nigo abana abo bagweterwa n'ebinto ebinge ebia eserikali ekorwa nigo bono abaganirie ago abaibori bonsi gwesokia na korika abana abo chingaki echo nigo atebe buna nigo eserikali ya Kenya Kwanza ebegete emeroberi emiya eyo yogosira abantu bonsi bari bare n'oborema ime yense. To achieve this objective, I encourage you as people with disability to register so that you can be able to be offered the opportunities that are available. Together, we can build a more equitable and inclusive Kenya where every individual, regardless of their disability, can lead fulfilling life and contribute to our shared prosperity. Let us give, look, move forward with determination, compassion, and believe that we are more inclusive. We are all same. Na vile ningesema kwa, kwa wazazi wetu, tafadhali, tafadhali msiweke watoto nyumbani, walete pale ambao wanaweza kupatikana, wasajili ndio tuweze kujua ni wangapi na wako wapi, ndio saa ile mkiniuliza ni tuseme tuko na shule ambaye tuta, tutaanzisha ya, ya ulemavu wa cerebral palsy, autism, tujue ni watu wangapi na ndio tuweze kujua walimu tutatoa wapi na ni, ni siku Omo women rep we county ya Nyeri Njeri Maina nigo aigete bosio bwe bunge erietenerete ebudget aiga ai Kenya ase aigetie amagana amaganio aye ororo abu igoro koreng'ana n'omosubati Njeri nigo aganirie ebunge eyo gwetia richiko riogochikobanchera abanto bari babwate amadeni ase chinyagitari anene ekere barwarigwe na gosinywa gwakana gwancherwa kogenda ase chinka chiabo nabo igo nigo aganirie ebunge eyo gweti richiko riogoanchera abanto bari abamwabo basirire ase chinyagitari gotigwa koira emebere yabo na kobaenia ase keria atebire buna nigo abanto abange babeire bagotigwa ase chimochari egento getari kiogwancha koreng'ana nere nigo atebire buna nobotaka bokogera abanto abange batigwa ase gose batari konyara gwakana chibesa chia chinyagitari nabo igo chiricho ogochikobaenia abamwabo. Kakuleta kule bunge inaitwa Health Amendment Bill ya 2023. Na kwa hiyo bill mimi naomba wabunge waipe support, manake mimi ninapendekeza tuunde sheria ambayo itahakikisha kwamba mtu akifariki hawezi kuzuiliwa kwenye hospitali, ama mtu akiwa na matiba, akipata matibabu alafu ashindwe kulipa bill hazuiliwi kwenye hospitali. Na mimi nasema ya kwamba sio kosa kuwa maskini hapa Kenya. Na mimi nashughulikia hustlers wa pale chini. Manake wakati mwingi unapata ya kwamba kule mashinani hata Kirinyaga County tumekuwa na kesi nyingi sana, watu wakifariki unakuta hospitali wanakataa kupea familia mwili ili waweze kuulaza, lakini mimi najua ya kwamba sio eti watu wanakataa kulipa. Tunajua kwamba watu wengi hapa Kenya hawana ile bima ya kushughulikia health facilities ama kuweza kujikimu na kulipa bill za health. Kwa hivyo mimi naomba na nimeomba committee ya budget ipitishe hiyo bill, ilete pale bunge ili tuweze kujadili kama wabunge na tuweze kuhakikisha kwamba tunaunda sheria. Manake sisemi ya kwamba watu wasilipe hospitali. Mimi naomba mtu kama hawezi kabisa kulipa hospitali aweze kuachiliwa, kama mtu wao amefariki na hawezi kulipa kabisa waweze kuachiliwa. Omwancho omorigereria oyo noro omwerio bw'amang'ana amaya ase enchera y'obweng'e nigo twarengenere Abigail Nyanchama oyo neke ng'a chibicha amo na amariogi agoikere ase enchera y'oboikeranu erieta riane Dorcas Kemuma yendere gotwara obotegereri obuya ime ya Ndizi TV obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.